Tuh, ini masuk sini tuh. Copot kunciannya, Pak. Lah iya, ini sih gampang, tinggal masang. Iya enggak, tadi itu copot posisinya. Bukan copot, Iya nempel dah. ke sini. Oh ini kan ya. Iya memang ada tempatnya. Bukannya dari mana bukannya? Cuma terus. Nggak pernah dibuka berarti tuh, nggak pernah dibersihin tuh. Yang masih segel sih. Tumpahin aja.